Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi bid dharain. Amin. Mana semuanya? Fahasilu hadzal dalili an taqula al-ajramu mulazimatul lil a'radil hadisati wa kullu ma lazamal hadisa hadisun fayuntaju annal ajrama hadisatun wa hudusul amrayni a'anil ajramal wal a'rada ay wujuduhuma ba'da adamin dalilu wujudihi ta'ala li'anna kulla hadisin la budda lahu min muhdisin wala muhdisa lil alami illallahu ta'ala wahdahu la syarikalah kama sayati fi dalilil wahdaniyati lahu ta'ala wa hadza huwa dalilul ijmaliyu allazi yajibu ala kulli mukallafin min zakarin wa unsa ma'rifatuhu kama yaquluhu Ibnul Arabi was-Sanusi wa yaqurani man lam ya'rifhu fahzan ayyakuna fi imanika khilafun. Fahasilu hadzal dalil, maka kesimpulan ini dalil antakula, yaitu engkau katakan al ajramu mulazimatun lil a'radil hadisah, jirim itu melazimi bagi a'rad yang baru. Yalah kesimpulannya tuh. Kesimpulannya kan semalam di alam ini ada ajramun wa a'radun, ajram dan a'rad. Ajram dan a'rad ini hadisani baru keduanya. Namun jirim itu melazimi bagi a'rad nang baharu. Kalau melazimi nang baharu berarti dia baharu juga. Wa kullu ma lazamal hadisa hadisun, setiap apapun yang melazimi yang baharu maka dia pun baharu. Payuntaju, maka diambil kesimpulan. Payuntaju itu banyak solahnya di bahasa ilmu mantik, natijah, maka natijah. Payuntaju, maka diambil kesimpulan. Di natijah ngarannya diambil kesimpulan annal ajrama hadisun, bahwa jirim itu baharu seperti a'rad. Ini mau ulangnya aja, kita sudah paham aja al ajramu wal a'radu hadisani bisa. Makanya di sini yakni wahudusul amraini, baharunya dua perkara itu a'nil ajrama wal a'rada, jirim dan a'rad. Pahamlah, kada usah dihati lagi lah. Jirim itu zat diri, a'rad itu sifat. Ai wujuduhuma ba'da adamin, adanya jirim dan a'rad itu asalnya tiada berarti baharu. Itu dalilun, yaitu dalil bukti wujudihi ta'ala, dalil wujudihi ta'ala sebagai dalil adanya Allah Ta'ala. Tuh habis Allah Ta'ala ada buktinya baharu alam, hudusul alam. Alam ini apa? Alam ini adalah ajramun wa a'radun. Ajram dan a'rad ini adalah wujuduhuma ba'da adamin. Ada asalnya kadada berarti baharu. Kalau kayak itu kullu li'anna kulla hadisin, karena bahwasanya
setiap yang baharu la buddalahu min muhdisin. Tidak boleh tidak baginya daripada orang yang membaharukan. Setiap yang baharu pasti ada yang membaharukan. Setiap barang nang asalnya kadada lalu menjadi ada, maka pasti ada orang yang mengadakan. Itu. Nah sekarang siapa yang membaharukan? Siapa yang mengadakan? Ini gerak, ini banjirim benar. Jirim. Yalah. Diam dan geraknya ini a'rad ngarannya. A'rad asalnya benda ini kadada lalu ada. A'radnya asalnya kada bagarak lalu bagarak. Asalnya bagarak lalu diam. Apakah dia mau sendirian? Tidak. Pasti ada orang yang mengadakan, pasti ada orang yang membaharukan. Maka ini barang adalah Allah yang mengadakan. Kadang-kadang gerak dan diamnya a'rad. Siapa yang menjadikan a'rad itu? Allah Ta'ala juga. Maka kullu ma fil alam, seluruh apa yang ada di alam ini baharu, Allah yang membaharuakan, Allah yang mengadakan a'rad dan jirim itu. Wala muhdisa lil alam, tidak ada yang membaharukan di alam ini illallahu, barisi illallahu, kecuali Allah Ta'ala wahdah, sendirian, la syarikalah, tidak ada syarikat baginya. Hanya menolak solah pohon nyiur, nama adakan siapa? Allah Ta'ala. Gerak dan diamnya nyiur itu nang mengadakan gerak dan diam itu siapa? Allah Ta'ala. Habis kada? Habis berita. Kenapa? Pohon nyiur itu ajram, gerak dan diamnya itu adalah a'rad. Diri kita ini pangsalah. Jirim kada? Jirim. Kemudian gerak dan diam kita ini namanya a'rad. Jirim dan a'rad itu adalah baharu. Allah yang mengadakan jirimnya, Allah yang mengadakan a'radnya. Berarti nampak diri kita ini Allah Ta'ala yang mengadakan, gerak dan diam kita ini Allah Ta'ala yang mengadakan. Bisa. Paham salah? Nah makanya di kalimat sidin illallahu wahdahu la syarikalah. Kini kamu belajar apa nang dimaksud, kenapa musannif menambahi wahdahu la syarikalah. Baik kamu pahami insyaallah. Allah itu sudah esa benar, tapi ditambahi wahdahu. Wahdahu itu apa? Wahdahu itu apa? Sendirian, esa lah. Esa juga. La syarikalah, kada bersyarikat itu esa lah. Kenapa apa-apa itu dibawa? Itu ada pahaman solahai. Itu ada dalam ilmu balaghah cara memahaminya. Allah illallahu wahdahu la syarikalah. Wahdahu itu la syarikalah. La syarikalah itu wahdahu. Allah wahdah la syarikalah. Paham salah? Nah itu kan tadi kupas. Cuma biar apa yang diulah musannif itu pasti ada anunya. Kama sayati, sebagaimana akan datang fi dalilil wahdaniyati lahu ta'ala, pada dalil wahdaniyatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis dah. Habis sudah dalil wujud. Wa hadza huwa dalilul ijmali. Bermula ini yaitu dalil ijmali, bukan tafsili. Ini dalil ijmali. Dalil ijmali bukan tafsir. Bukan tafsir. Artinya apa?
kita pahami dalil ijmali ini harus tahu semua orang. Karena kadang kali Allah itu ada, dalilnya baru alam bisa. Alam itu jirim dan a'rad. Jirim dan a'rad itu baru. Paham gak? Nah makanya Allah itu ada, dalilnya adalah baru alam biris dah. Ijmali ngarannya. Kalau ini merinciakan dia benar, mau urai aja supaya paham dalil ijmali. Tapi secara kesimpulan ini ngarannya dalil ijmali. Masa kada paham? Ngalihkah memahami? Kada. Allah itu ada. Mana buktinya? Baharu alam. Ya Allah, diriku nipanglah. Diriku ini asalnya kadada lalu menjadi ada. Nang mengadakan itu adalah Allah. Diriku ini disebut jirim. Siapa nang mengadakan jirim ini? Allah Ta'ala. Diri ini ada a'rad, ada sifat gerak dan diam. Gerak dan diam siapa nang mencipta? Allah Ta'ala. Tidak bisa. Maka diri kita dengan segala perilaku diri kita ini bukti adanya Allah dengan segala tauhidnya. Ada perbuatannya, ada sifatnya, ada asmanya. Dalil ijmali. Pahamin. Nyaman jagalo rahmat menjagalo. Nah, itulah dalil akal secara ijmali. Secara nakal sudah tahu. Oh kayak ini Allah Ta'ala. Lalu dulu benar lawan diri kita. Mun diri kita ini apa ban? Diri kita ini benar kadang bersifat wujud. Paham? Adalah manusia dikatakan bersifat wujud kada. Kita ini hanya sebagai bukti adanya Allah Ta'ala. Nang maha wujud itu adalah Allah. Adapun kita ini hanya humbayang. Paham salah humbayang ni kam salah. Kam tahu humbayang mar? Oh kada tahu. Kami tahu humbayang lah. Oh kada tahu juga. Kami tahu. Nampak? Kini aja nah bahasa Indonesia aja sudah menghadap paham juga. Bayang-bayang kamu tahu lah. Hah? Tahu. Ini ada humbayang, ini ada umbaya lah. Nah ini umbayang ngarannya itu. Nah, sekarang aku takon nih, biar kamu paham. Ini ada umbayang nih? Ada? Nah, coba bedakan. Ini adalah nang bubujuran ada ini mana ban? Aku takon dulu nang bubujuran ada ini mana? Rek, tangan ini kah atau humbayang tangan itu kah? Mar, tak? Nah ini nang bubujuran ada. Humbayangnya bang adalah. Ada disambat lah. Anda tuh humbayang adalah. Ada rek, ada. Tapi bujuran ada. Bujuran ada? Kada. Bujuran, kada bujuran ada. Mananya ada? Ini kul. Ada. Ini nang iya wujud ini tangan ini. Tapi adalah disambat humbayang itu adalah. Ada kalau ada. Tapi sebenarnya kan ada. Buktinya mana nih adalah hari. Ini ada loh. Jirimnya ada. Humbayang bang. Tujuan ini. Ilah ini. Berarti humbayang itu adalah. Disambat ada. Benar disambat ada. Paham kan? Nah itu. Disambat ada. Kada kawa ini kan nyambat humbayang ini kada ada. Ada, tapi bujuran lah ada. Kada ada, sebujurannya kada ada. Lalu ngarannya benai nyatakan catat ini tangan ngarannya wujudun hakikiyun. Wujud nang asli. Kada kawi-kawi. Adapun humbayang ini humbayang lah. Ini dia nang wujudun majaziyun, bahasa Arab wujud majazi.
Bahasa Arabnya salah, ada wujudun hakikiyun, ada wujudun majaziyun. Nah, bahasa lain ini apa ban? Asli lah ban. Wah, ini asli mana ngarannya wujudun asliyun, wujud asli. Ini bang membayang nih bang, wujudun khayaliyun, wujud khayali, hayalan gitu. Paham salah? Nah sekarang bang, bayang-bayangnya nampak menunjukkan adanya tangan. Kita ini apa? Menunjukkan adanya Allah. Bujuran ada, nang hak bujuran ada itu Allah Ta'ala. Menipang wujud majazi lawan wujud gair khayali. Bahasa lain benai manusia wujud kita nih, wujud kita nih mazharun liwujudillah, kenyataan bagi adanya Allah. Paham nih, Jek paham Jek. Han, juga kayak itu kan. Jadi wujud kita ini kan ada wujud asli kan khayali ya. Manajer, ini buktinya dah. Nah, lamun nang kayak itu pasabata wujuduhu ta'ala, maka sabitlah wujudnya Allah Ta'ala. Adapun wujud kita kada sabit. Kada sabit. Namun jangan disambat juga kada ada mana. Tatap disambat ada, pahamlah. Tapat disambat ada, tapi adanya majaziyun wa khayaliyun. Hadza huwa dalilul ijmali. Inilah dalil ijmali. Kalau ujar ulama benar. Nih nah. Lamun kadada ini nah wujud nang asli nih. Maulah ada khayali ini nih ban. Kada mau. Kada mau ada nih. Ada adanya ini karena ini. Pahamlah. Nah, maka keberadaan nang ini baneh nang kita nih gitu tuh, keberadaan kita ini ngarannya itu tadi mazhar, dalil mazhar kenyataan adanya Allah. Nang maulah ini siapa kita nih? Allah. Berarti apa? Berarti kita ini bukan ada sendiri tapi diadakan Allah. Maka itulah yang disebut dengan nikmatul wujud, nikmat ada. Nikmatul wujud, nikmat ada. Ikam meri hakon lomba duit, berisi duit 100 miliar, tapi ikam ngereda mati, hakon lari. Hah? Nah, sekarang gini, ikam ada sehat apa, tapi kada berduit 1.100.000 aja, awan lah. Nah berarti nikmat wujud ini benar lebih berharga daripada duit 100 miliar. Paham? Jek paham jek? Maka kebanyakan manusia dalam kitab hikam benar. Ada dua nikmat nang manusia itu lupa dengan dua nikmat itu. Padahal dua nikmat itu adalah nikmat yang besar. Satu nikmatul wujud, nikmat diadakan Allah. Maka bersyukurlah atas nikmat itu. Bersyukurlah atas nikmat itu.
Nang gaya apa mensyukuri nikmat itu? Dengan lidah mengucap alhamdulillah, dengan perilaku dibawa taat kepada Allah. Maka ketika orang paham tentang wujud Allah, maka dia paham dengan wujud dirinya. Maka terlahirlah sifat syukur. Terlahirlah sifat syukur. Nini haji ginang disyukuri benar udah nikmat wujud ini alhamdulillah. Melihat diri alhamdulillah. Melihat diri alhamdulillah. Melihat diri alhamdulillah. Kenapa? Nikmat beikungan. Kadang nang dapat duit kerja, dapat duit alhamdulillah. Nang beikungan tuh bang nang apa? Pernahlah mensyukuri nang beikungan ini nih, pernahlah. Makanya dalam kajian sifat 20, kalau orang mengerti sifat wujud, maka dia mengerti tentang dirinya. Maka dalam praktiknya dia akan selalu bersyukur kepada Allah, dia akan selalu gembira karena dia selalu mengucap alhamdulillah. Biar garing masih adalah alhamdulillah. Biar gak dapat duit masih ada lebih alhamdulillah. Jadi alhamdulillah terus, alhamdulillah terus. Kenapa? Nikmatul wujud. Itu memalakan salah satu amaliyah soleh, salah satu amaliyah memahami orang sifat 20 melahirkan nangga ini. Oh, karena paham sifat wujud. Banyak lagi benar. Lamun nikah paham dengan sifat wujud ini lalu paham lawan diri, paham dengan alam, berarti alam ini sama lawan diri kita lah. Sama lah. Sama. Dunia ini sama lawan diri kita lah. Sama. Layaklah kita cintai. Mencintai sesuatu nang kadada, mencintai khayalan. Dunia ini khayalan jawabannya, khayali aja. Wujud dunia ini khayali, bukan wujud hakiki. Lalu dicintai, maya lu tercintai khayali ngarannya. Maka sifat wujud akan melahirkan sifat zuhud terhadap dunia. Karena dunia ini wujudnya hanya khayali, bungul banget manusia nang pintar mencintai khayalan. Konikam mar mencintai bibinian tapi dalam khayalan aja. Wallah. Apa dalam hayalan ya, bercinta dalam hayalan. Ya kawin bujuran. Paham aja. Nah, makanya ini mulai luas jadinya penjabarannya dengan sifat wujud ini. Iya orang bahari sebiji wujud ini pacah benar. Ini kita hanya dalil ijmali aja, pacah ngajinya sebulan benar. Ngaji sebulan. Ya orang bahari benar belajar sifat 20 setahunan setiap hari. 20 sifat tuh setahunan mengajinya tiap hari. Kan kita sehari gitu dong sifat 20 tuh. Ya, orang setahunan benar. Hanyar pengoyo setahun ya. Jadi tunggal bijian nih pacahnya ke sini. Ya Allah. Nah sambil bagamat selesai hantu bang wujudnya asli lah. Jik wujud hantu tuh asli kada? Khayali juga sama lawan seorang. Mun khayali ditakutani juga bahaya bah. Anjay kamu itu tuh ya juga. Gitu ulang ngerawan teh. Makanya mun orang bertauhid maulah takutan sebiji wujud gen lawan hantu kada takutan. Kenapa? Ya hantu khayali.
Ayal ya asa nampak kejana benar ingat akan wujud Allah Ta'ala ikam hantu khayal ya ada bapak nang ada bubujuran itu Allah Ta'ala ayo kita bakal lahir nang sama pada hayali nenek tapi takutan berarti kada paham kita lagi belum mengamalkan sifat wujud sulai ayo takutan turun jam 3 seorangan di kan dah lo nah apa ikam hantu ikam kayak paji hantu ayo ikam ke sini nah aku kada wani kada tuh jaga kada cuma kita sini nah sama sorong kupat sama pada hayali juga benar kada asli juga majazi juga ayo ha banyak dawan ni benarnya menurut mengalami paham ni jangan kada paham orang paham ni kada kau dilawan ni jangan nanya ke bugah mana iya nang kawa dipindari nang kada dipindar ni habis lalu allazi yajibu ala kulli mukallafin yang wajib atas setiap mukallaf min zakarin baik laki-laki wa unsa dan perempuan ma'rifatuhu mengetahui dalil ijmali. Nah ini setiap orang beriman nih kak ngalih ada Allah Ta'ala ada dalilnya unda Tuhan kada ngalih-ngalih menawarkan dia kedaratkan dan itu bisa ada debat kenapa diri kita ini dalilnya kenapa diri kita ini adalah alam ajramun wa aradun bisa dah ajram dan ajratu hadisani la buddalau min muhdisin la muhdisa illallah bisa hanya man kalau maka bisa jadi dalil mana pengalihnya lah jari kayak itu Allah Ta'ala ada orang bungul gini mau mengerti mana buktinya diri kita di mana masalahnya adalah ada bang siapa ada kan Allah nah ya sudah tunggarannya baru berdalil ngarannya dan ini dalil wajib setiap laki-laki bini-bini nang Islam bila kada bermasalah imannya. Bila kada bisa jawab nang kene nih jika bermasalah kami imannya apa nang dikatakan oleh Imam Ibnul Arabi dan Imam Sanusi kama yaquluhu Ibnul Arabi was Sanusi sebagaimana mengatakan dia wajib setiap laki-laki bini-bini nang balik berakal mengenal Allah dengan dalil ijmali siapa nang mengatakan Al-Arabi Ibnul Arabi was Sanusi Imam Ibnul Arabi dan Imam Sanusi dan mereka mengatakan yakfurani man lam ya'rifhu kafir wa yukaffirani katanya bukan yakfurani wa yukaffirani dan mengkafirkan keduanya Imam Sanusi dan Imam Ibnul Arabi man akan orang lam ya'rifhu yang tidak mengetahui dalil ijmali walaupun yang lain memudahkan imannya sahaja namun fahzar ayyakuna fi imanika khilafun fahzar maka jauhilah ayyakuna ada fi imanika dalam imanmu khilafun perbedaan pendapat jangan sampai iman kita ini bermasalah ada yang mengatakan sah ada yang kada bermasalah ngarannya pada iman kita ngarannya iman taklid
mau aku jer kada bisa belajar cepat 20 kada nang belajar nama kitab din kawa salah ni kam melajari orang kampung nang ini aja gin cukup sudah kada nang sarana nang ikam menjelaskan nang kayak anu nang aku nih membayang itu kadul kan kiri itu nang kita mahalusin itu ikam pokoknya itu aja simpel. Nah bila kita halusin ya nang membutuhkan uraian yang lebih panjang, penjelasan yang lebih luas itu membutuhkan waktu yang panjang. Habis hanyar nang kedua as-sifatus saniyatul wajibatul lahu ta'ala ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.